Hello guys, welcome back once again. Aji ami khan opor te pongjai di ase, the young handicrafter from Dimapur. Tai ki ki kuri ase, for example, tao para shuru kurina, etia etu traditional tao kinika bonai ase, or spear khan bi, nohoile dusra laga handicraft la saman khan ki ki bonai ase, etu alag alag bonai. At the same time, etu tu it's a wholesale place. Kun para order kuri ase, etu jaga te direct direct moikhan para yate para export kuri di ase, etu jaga te. Etu karne ami khan bi etu through etu video para ekta mota toh pabo. At the same time, tahan te assist kura toh tahan karne dangor blessing ekta hobo koina etu bhabna para aji handicrafter logot log pai ase. Etu karne tai la kam kinika kuri ase, within some few minutes kinika tao toh bonabo pari ase, ami khan opor te dikhai dibo. Rate, price and everything, details like contact number and all these things screen te ahi jabo. Etu karne ami khan skip na kurina ending tak saishe koile ami khan karne bi kam ekta ahibo de koina moi etu first te janai di ase. Olop alag kori dibo, yes. Yes. Start, kam start. Yo. Sob manu video ke sai kena enjoy kuri ase koina hope kuri ase. Etia kam kina khatam hoise. At the same time, yate tai para bona khan on the process. Etu age tu bona toh alag ekta ase. Hoile bi etu lamba wala bonaise koile, moikhan la ki order ase, etu hisab te bonabo pare. Moikhan ki system te bonabi, tao hobi, etu handle hobi, flower hobi, etu khan add kuribo pare. Aro etia moikhan bonai na khatam hua la tao tu etu dikhi ase, etia moikhan dikhi dikhi na khatam hua la. To, handicrafter tai logot te olop moikhan jani lo, hudibole mon thaka to, order to kine hisab te ase? For example, piece ekta duita bi ni dina, mut te dina kine ase? Oi, kunba toh ekta duita bi lui thake, hoile bi moi toh eni wholesale hisab te kam kuri thake. Mane, olop bishi order kura khan na, etu wala banai di thake. Mane, ekta duita khuli toh time bi na pongji toh na? Ekta duita koile tu mane banabole bi olop jhamela hoi jai. Aru ki ki bonai ase yate? Apni bona, etia aji tu tao hi bonai kena moikhan time nohoa para etu dikhabo pari ase. Aru yate etu khan bi dikhi ase, spear ase bola etu na? Etu spear ase, etu khan order aha nai na, etu khan order ahile moi banai de. Oh, manu kita order kore, etu time te bonai? Hoi, hoi. Etu moi loha khan tu kini na rakhe. Oh, price khan tu kinika ase? Kini hisab te di ase? Price khan tu etu market la dam olop komti di thake. Aru order khan ahi ase nai, jai ja la din te? Order tu bishi ahi na ase, bana bi bishi banai di na ase manu la na. To jana manu bi bishi ase. Mane etu Naga manu khan na. Tahan ki ki function time te moi ke phone kuri thake. Etu khan la tu moi tahan ki banabi koi etu ini moi banai di thake. Rate tu market price pra olop komti kurina yate di ase. Market price pra apni khan market te try kuri sabo, and if you contact with him, apni khan jani jabo ki kuntu komti ase. At the same time materials, quality material di ase. Aji tak tu Isor morom ba kun bi complain kura nai. Bhal ase. Etu moikhan sob ke inspire kuri ase ki youngsters khan enia kura dikhi na. Kun kun etu video sai na khushi pai na nohole apni khan likes kuri shi koile tu please pra share kuribi dusra manu khan te aru order kuri kena etu jaga pra apni khan dam komti te bhal materials lobo pare de koina viewers khan etu janai di ase. Thank you for watching and see you next.